I'm Ghosty. Yo soy fantasma. I'm from the Irving Public Library with a puppet show for you. Yo vengo de la Biblioteca Pública de Irving con una vista de títeres. Oh, excuse me. Ay, perdón. Oh, no. Yo tengo el... I have the hiccups. Oh, dear. What's going on, Ghosty? ¿Qué te pasa, fantasma? I have the hiccups, Pumpkinhead. Tengo el hipo, cabeza de calabaza. No sé qué hacer. I don't know what to do. Ay, qué barbaridad. What a bummer. No me siento bien. I don't feel very good. Well, Ghost, I think my friend Witchy can help you. Pues, fantasma, yo creo que mi amiga la brujita puede ayudarte. Yo puedo enviarla a verte si tú quieres. I can tell her to come see you if you like. Oh, please, yes. I need her help. Sí, por favor. Yo necesito su ayuda. Oh, it's so awful to have the hiccups. Es una barbaridad tener el no me gusta. I hate it. Espero que la brujita puede ayudarme. I sure hope Witchy can help me. Hola, fantasma. Hello, Ghost. Mi amigo Cabeza de Calabaza me dijo que tú tienes un problema. My buddy Pumpkinhead said you had a problem. Yes, I have the hiccups. Yo tengo el hipo. Pues qué suerte. Yo tengo una incantación para curar el hipo. What luck. I know an incantation to cure the hiccups. Favor de decir la brujita. Please say it, Witchy. Avara Kadavara Alakazum. Brujita, creo que ya no tengo el hipo. I don't have the hiccups anymore. Ole, muchas gracias. Thank you so much. De nada. You're so welcome. Adios, fantasma. Goodbye, Ghosty. Oh, la brujita. Qué brujita tan amable. Qué simpática es la brujita. Ella me ayudó muchísimo. She's really nice for a witch. How are you, Ghosty? ¿Cómo estás, fantasma? ¿Ya tienes el hipo? Do you still have the hiccups? Oh no, I don't have it anymore. Ahora no lo tengo. Bueno, that's wonderful. Yes, it is. Wonderful. Sí, es muy bueno. Ay, no, fantasma. No, Ghosty. Creo que voy a buscar la brujita otra vez. I'd better go get Witchy again. Espérate. Yo voy contigo. I'm gonna go with you. Adiós.